Tikulandireni pano patilankhule na Ambuye, ndipo lero ndi Lachiwiri pa 8 August 2023, ndipo mu mpingo mwathu tuchita chaka cha St. Dominic wansembe. Lero muli ndine Father David Niwagaba wa chipani cha Montfort Missionaries, ndipo ndimagwira ntchito Kulunta TV. Mawu atoyamba akuchokera mu buku la Numeri chapter 12 ndime ya 1 kulekeza 13. Amene akutuwerengera mawu oyamba ndi Mr. Christopher Moses Campbell kuchokera ku Kagwawera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Utenga watu wabwino uchokere muntenga wabwino monga dalembera Mateyu mutu 14 ndime ya 22 mpaka 36. Mawu oyamba amalembo oyera. Mawu ambuku la Numeri. Pa nthawiyo Miriam ndi Aaron adayamba kumunena Mose chifukwa cha mkazi wachikusi amene Moseyo adamukwatira, poti adamukwatiradi mkazi wa kukusi. Iwo adafunsa kuti, kodi nzona kuti chauta adayankhula kudzera mwa Mose yekha? Kodi sadayankhulenso kudzera mwa ife? Chauta adazimva zimenezo. Koma Mose anali munthu ofatsa kupambana anthu onse apa dziko lapansi. Tsono Chauta adauza Mose, Aaron ndi Miriam kuti, atatu nonsenu mubwere ku chihema cha msonkhano. Ndipo onse atatuwo adapitadi. Chauta adatsika mtambo nayima pa khomo pa hema. Ndipo adayitana Aaron ndi Miriam. Tsono awiri onsewo adabweradi. Chauta adati, imvani mawu anga. Pakakhala mneneri pakati panupa, ine Chauta ndimadzionetsa kwa munthuyo m'masomphenya, ndimalankhula naye maloto. Koma sinditero ndi mtumiki wanga Mose, amene wakhala oyang'anira anthu anga onse a Israeli. Ndimalankhula naye pakamwa mpakamwa, momveka osati mophiphiritsa, ndipo amaona ulemerero wanga. Chifukwa chani tsono simudaope kumunena Mose mtumiki wanga? Pamenepo Chauta adawakwiyira nachokapo. Mtambo utachoka pamwamba pa chihema, Miriam adapezeka ali ndi khate lambu ngati ufa. Apo Aaron adauza Mose kuti, mbuyanga, musatilange chifukwa choti tachimwa ndipo tachita zopusa. Musalole kuti Miriam akhale ngati mwana obadwa wakufa, amene thupi lake lilili
lowonongeka kumodzi. Tsono mokweza mawu, Mose adauza chauta kuti, Mulungu, ndikukupemphani kuti muchiritse Miriamu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Mateyu. Mateyu mutu 14 ndime ya 22 mpaka 36. Madzulo omwewo Yesu adalamula ophunzira ake kuti alowe mchombo atsogole kupita kusidya, pamene iye akuwuza anthu kuti azipita kwawo. Tsono atasanzikana nawo anthu aja, iye adakwera ku phiri yekha kukapemphera. Mmene kunkayamba kuda, nkutali komweko yekha. Pamenepo nkuti chombo chija chili kutalitali ndi mtunda, chikuvutika ndi mafunde, chifukwa chinali chitayang'anana ndi mphepo. Mmamawa kukali mbuu. Yesu adadza kwa iwo, iye akuyenda pamadzi. Pamene ophunzira aja adamuona akuyenda pamadzi, adaopsedwa kwambiri nati, ndi nzukwa. Ndipo adayamba kukuwa chifukwa cha mantha. Koma nthawi yomweyo Yesu adawuza kuti, kazikani mitima pansi, ndine, musaope. Apo Petro adati, Ambuye, ngati ndinudi, tandiwuzani kuti ndibwere kwa inu pamadzipo. Yesu adati, chabwino, bwera. Tsono Petro adatuluka mchombo nayamba kuyenda pamadzi kupita kwa Yesu. Koma ataona mmene ikuombera mphepo, adachita mantha nkuyamba kumira. Tsono adafuwula kuti, Ambuye, pulumutseni. Pompo Yesu adatambalitsa dzanja namugwira nati, iwe wachikhulupiriro chochepawe, unakayikiranji? Pambuyo pake awiriwo adalowa mchombo muja, mphepo nkuleka. Apo amene anali mchombo aja adagwadira Yesu nati, ndithudi ndinu mwana wa Mulungu. Tsono onse adawoloka nyanja nafika ku Genezareti. Anthu akumeneko adamzindikira Yesu, na akadziwitsa anzawo akudera lonse lozungulira pamenepo. Motero adadza kwa Yesu ndi anthu onse odwala. Adampempha kuti awalole odwalawo kungokudza ngakhale mphonje ya chovala chake, mwakuti onse amene ankachikuza ankachira. Mthenga wa Ambuye. Monga ndimanena nthawi zonse, tikamva mawu a Mulungu amakhala ndi phunziro limene amatiphunzitsa. Ndipo ine lerolo pa mawu amene tawamva ndikutengapo maphunziro atatu, mabonasi awiri. Phunziro loyamba amene ndikutengapo lero ndi ili: share your dream with others for it to live even after your death. Share your dream with others for it to live even after your death, or after my death. Lero tati tukuchita chaka cha Dominic Woyera. Ndipo Dominic Woyera amene nali wansembe, yeyo ataona zimene ankafuna kuchita, ndipo payekha sakanatha kukwanitsa zonse, chifukwa anali ndi ntchito yophunzitsa ndiyo lalika uthenga wabwino, koma sakanatha yekha. Ndipo anayambisa chipanichi cha Dominicans, chimenenso chimachuka kuti the order of preachers.
Share your dream with others if it is to live even after your death. Ndikafuna kuti maloto anga apitilirebe mpaka na kutsogolokolo ine nditamwalira. Ndi bwino ndikali ndi anthu amene anganditandize kukwaniritsa maloto angawa. Ngati ndi munthu wa pabanja, ngati ndifuna kuti banja langa liziyenda ndi Mulungu, ndi bwino ndiyambiretu kuwaphunzitsa anawa, akazi wanga, ndiwonse kuti ine banja langa ndifuna lizikala chonchi. Olo munthu utachokapo, udziwa kuti ziziyenda chonchi. Share your dream with others for it to live even after your death. Ndikakana kwagayira maloto angawa, basi ndikangomwalira wina aliyense mene Mulungu anatilenga timakhala ndi our different dreams. Koma ndi anthu ena amene akadziwa kuti ichi ndipo nchapindu atithandiza kuti dream iyi isafe. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo lero ndi ili: twingane ebahamarwa. Even when you see a weakness in the other, never claim superiority over their gift. We are gifted differently. Twingane ebahamarwa. This is borrowed from my language Runyankore, which literally means tose ndifofanana ndimawa amene mayankhulidwa pamowa. Tosefe ndi chimodzimodzi ndimawa amene amayankhulidwa pamowa. Even when you see a weakness, olo taona kofoka mwa munthu, ndisaganize kuti mpaso zake zonse zatayika mukufoka kuja, ndipo kuganiza kuti ndinga pambane munthu uja pampatso imene ali nayo. Mulungu anatidalisa mosiyana. Tikamva mawu oyamba tikuona kuti Miriam ndi Aaron anayamba kukumudwa ndi Moses. Poti atakwatira mkazi wa Chikushite, ndipo anayamba kumunena, ndipo anayamba kuti kodi nzoona kuti Mulungu amayankhula naye yekha ife sati ayi Mulungu somatilankhula. Chifukwa they have seen a little weakness, they want to attack him and feel they have his gifts. Twingane bahamarwa. Even when you see a weakness in the other, never claim superiority over their gifts. We are gifted differently. Tingoona aphunzitsi. Mapezeka kuti pali mphunzitsi wabwino wa maths. Ndipo wina amene ndinamudziwa, iyeyo kuti asolve mathematical problems anayenera kukhala kuti kachakumwa wala wapo. Ndipo wina nkumati ayi ichi nchidakwa, ndipo nkozo kuphunzitsa kuposa ichi. We are gifted differently. Mpezeka kuti kakale wala wapo pamowa, koma akayamba kuphunzitsa. Wina ndi doctor amene ndinamudziwa, iyeyo kuti apange operation kuti ikale successful ayenera kuti alaweko kamowa pang'ono. Akapanga akakuti apa ine pano ndakazikika. It's a weakness but this weakness does not take away the gift of the other. It's not to encourage weaknesses, but to note that one weakness does not spoil everything in the other person. Twingane bahamarwa. Even when you see a weakness in the other, never claim superiority over their gift. We are gifted differently. Phunziro lachitatu ndikutengapo lero ndi ili: most people don't know what they want in life. Leave them alone if you wish to progress. Most people don't know what they want in life. Ndikamva utenga wabwino ndi phunziro limene ndikulitengapo. Ambuye Yesu ndi Afarisi akuachulawa ndi blind guides. Akukankana naye ndipo akumutsutsa pa izi ndi izi, kumunena izi, kunena izi.
Most people don't know what they want in life. Leave them alone if you want to progress. Dzulo animaseka pa social media zimene zimaendamo mzimayi wina wa mulomo wake amabwera eti wamva kodi uja ndi nsako kodi ndamva dzulo kuti amakunenani zizita uyu wangomvesera atangomvesera inu nkakuzani zonse mukumudwa chimene mayi winayi wapanga wangomupasamba makwa akuti mwandimenya akuti ulibe zako zochita kuti uzinena za ena pita ukapange zako zanga zisiye za winayo zisiye. Most people don't know what they want in life. Leave them alone if you wish to progress. Rumor mongers have less to do, so you are their business. My bonus lesson tachindawiri. Bonus lesson mwachidule yoyamba ndi iyi. For one that has no business, you are their business. So let them talk. Remember, we said this word before. For sharp minds, they discuss ideas. For stupid minds, they discuss people. Kuyamba mamawa, kunena za uje. Ndukuze niso kankani aka. Naiwala, uje tuwe. Naiwala, aka ujesu. Zuwa kuyamba huku, mpaka kulowa. Za wantu. Za uje. Za sova vuto lako. Sharp minds will come up. Tulotu na yesa kulumikiza waya iyi ya magezi. Koma sisi naturuke bwino napeza maspark. Muganiza wina kuti apa I think waya munailo wesa pachabe apa mulowese hapa. Kwao amena magwirisa chito makamera ingopeleka chisanzo cha Felix hiyo. Wina kuti brightness apapa sina kwani. Kodi kamera ya tandipunzisa koni. Pali button hii mukadina brightness imaonjezereka. And so I have solved the problem of what I am talking about. Koma kungo kala hapa zawina zimene saa zamva sonkumva nkomwe mwina sisi. For one that has no business, you are their business. So let them talk as you move. Bonus lesson imene ndikuitengapo ndi yachiwiri ndi not everything that looks scary from the first instance is actually dangerous. Take time to discern issues. Sikuti chili chonse chimene chimaoneka choopya pachiyambi chimakala choopya adi. Tenga nthawi. Nditenge nthawi kumvesesa zinthu. Nthawi zina zinthu zimabwera ngati zoopya koma uli mdaliso waine. Ndikutenga bonus lesson imeneyi kuchokera mu Uthenga Wabwino. Tuone Ambuye Yesu pamene anafika mchombomo ophunzira aja anaopyedwa koyamba. Ndipo achita mantha ndi nzukwa. Koma atafatsa nkupanga engage muntu uja azindikira kuti ndambuye Yesu ndipo mavuto wao atha. Zoteka ulandira email from muntu amene simukumudziwa. The first instinct is to say these are fraudsters. Take time while you have this. Give it a benefit of doubt. Be cautious. But it might look scary at the beginning. Como kuzopezeka kuti indeed email is authentic. Utengao nduona ndivese mwina. It is something that is coming up. Not everything that looks scary from the first instance is actually dangerous. Take time to discern issues. May God give you the grace. May He give me the grace to live again today better than lived yesterday. Amen.